Tub ntsuag Nuj Kim phaj thib 23. Ua ntej yuav mus saib, pab kom like, kom share, kom subscribe txhawb dej siab rau tub ntsuag Nuj Kim thiab ua tsaug ntau. Kuv niam, kuv muaj peb lo lus xav nrog koj tham. Me tub Nuj Kim, koj muaj lus dab tsi xav nrog niam tham los kav tsij hais los. Kuv niam, kuv xav hais tias wb niaj hnub nyob li no xwb tsis muaj chaw khwv nyiaj li, zoo li wb lub neej txom txom nyem li ces cia kuv mus nrhiav hauj lwm ua seb puas tau nyiaj me ntsis los pab rau wb no. Ua li koj ua niam koj xav li cas no? Os, zoo kawg mas me tub Nuj Kim, tab sis yog koj mus nrhiav hauj lwm ua no, koj yuav mus ua hauj lwm dab tsi no? Ha, tsis pom qab yuav ua dab tsi li tiag kuv niam. Kuv xav hais tias cia kuv mus thov cov tsev kawm ntawv seb lawv puas kam txais kuv ua ib tug xib fwb qhia ntawv. Txawm hais tias lawv tsis pub kuv qhia rau cov chav siab siab los kuv thov qhia rau cov chav qis qis seb lawv puas kam txais kuv ua ib tug xib fwb qhia ntawv no. Ub, me tub Nuj Kim, koj yuav mus qhia ntawv xyov lawv puas kam txais koj li os, rau qhov hais tias koj twb tsis tau nrog lawv kawm kom tau daim npai pab kaj, es koj mus xyov lawv puas yuav kam li lauj me tub lauj. Rau qhov hais tias ib co lawv twb kawm tau kiag daim npai pab kaj ntawd los lawv twb tseem tsis laib qhia as. Ob, hais txog qhov no mas kuv yeej tsis paub li hais tias xyov lawv yuav txais kuv los tsis txais li thiab tiag kuv niam. Tab sis li cas los kuv twb yog ib tug kawm tau ntawv zoo thiab. Kuv muab saib los lawm, yog hais tias cov chav kawm uas tsis tshua siab heev, kuv yeej muaj peev xwm qhia tau. Li cas los cia kuv sim mus thov seb lawv ho puas kam txais. Yog lawv kam txais no ces cia kuv mus nrog lawv qhia ntawv seb puas tau me ntsis nyiaj los pab wb kuv niam. Ua li ntawd los mas me tub Nuj Kim, yog koj ho xav tau li koj no los sim mus seb lawv ho puas kam os. Es yog li ntawd koj xav hais tias koj yuav mus thaum twg no me tub? Kuv xav hais tias yog tias kuv nrog koj tham es koj kam thiab no ces tej zaum tag kis sawv ntxov kuv yuav npaj mus ntag kuv niam. Yog li ntawd ces tag kis kuv mus, es tej zaum kuv yuav mus li ob peb hnub kuv thiaj li rov qab los tsev na. Ua li ntawd los mas me tub. Ub, nyob zoo me tub, koj tuaj los? Nyob zoo os. Ua xib fwb, koj yog tus xib fwb loj nyob rau ntawm lub tsev kawm no puas yog? Yog kawg los mas me tub. Ua niam no, kuv yog tus xib fwb loj los yog tus Amelikas loj nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawm no ntag. Koj tuaj txog rau ntawm no koj tuaj ntsib kuv no yog koj xav tuaj thov kev pab los yog koj muaj hauj lwm dab tsi os? Xib fwb, qhov uas kuv tuaj rau ntawm no twb yog kuv xav tuaj nug hais tias nyob rau hauv nej lub tsev kawm no nej puas tseem txais xib fwb qhia ntawv lawm? Yog hais tias nej tseem txais no kuv xav tuaj ua ib tug xib fwb qhia ntawv nyob rau hauv no no. Ov, koj xav tuaj xab mab ua ib tug xib fwb qhia ntawv nyob rau hauv no los? Tseem txais na, zaum no mas peb tseem tab tom xav txais ob tug xib fwb los qhia ntawv rau cov uas nim no hoob uas ib nyuag qis zog, tab sis mas cov uas peb yuav txais ntawd mas peb xav tau cov uas keej phas xas Askiv thiab keej lej. Ua li ntawd koj puas keej phas xas Askiv thiab keej lej mas? Ov, xib fwb, hais txog lus Askiv thiab hais txog lej mas kuv kuj yog ib tug uas kawm tau zoo kawg nkaus li thiab. Qhov ntawm no koj tso siab tau. Ov, li ntawd puas yog me tub? Zoo zoo zoo, tab tom xav tau ib tug los qhia lus Askiv thiab qhia lej tiag. Tab sis mas me tub, ua ntej no nug ne koj ho kawm cov nyob rau qhov twg? Xib fwb, qhov tseeb tiag kuv tseem kawm tsis tau tag paj lib nyaj tis os. Kuv kawm tag mos 7 xwb ces kuv tsis muaj nyiaj kawm toj ces kuv cia li tsis tau kawm lawm. Tab sis koj txhob poob siab, hais txog kev qhia xwb kuv ntseeg hais tias kuv yeej yuav tsum qhia tau, vim hais tias nyob rau lus Askiv thiab hais txog lej xwb kuv yeej ntseeg hais tias cov uas muab coj los qhia rau cov me nyuam yaus kawm ntawv no kuv yeej muaj peev xwm yuav qhia tau rau lawv. Ob, me tub, es hais li koj es txhais tau hais tias koj twb kawm ntawv tsis tau tas pab lib nyaj tis no. Ub, yog hais tias koj tsis muaj daim npais paj kaj pab lib nyaj tis mas peb tsis tuaj yeem yuav txais koj los mus ua ib tug xib fwb qhia ntawv tau na. Yog li ntawd na. Xib fwb, txawm hais tias kuv yuav kawm tsis tau tag pab lib nyaj tis los kuv yeej ntseeg tau hais tias kuv yuav tsum muaj peev xwm qhia tau kom cov tub kawm thiab ntxhais kawm no lawv kawm tau ntaub thiab tau ntawv zoo. Ob, me tub na, yog hais tias koj kawm tsis tau tag pab lib nyaj tis no mas niaj no yeej yog ib qho nyuaj uas koj yuav tau qhia ntawv nyob rau hauv peb lub tsev kawm no. Tiag tiag mas kuj tseem muaj ib ob txoj hauv kev thiab. Yog li ntawd kuv nug koj ne, koj puas muaj cov kwv cov tij los yog hais tias koj niam koj txiv lawv ua hauj lwm nyob rau qhab twg? Tsis tas li ntawd los koj puas muaj ib tug txheeb ze thiaj tias ua hauj lwm nyob rau qhab siab tej mas? Xib fwb, kuv tsis muaj li os. Ob, koj tsis muaj ib tug neeg ua hauj lwm nyob rau qhab siab li. Tiag tiag yog tias koj kawm tsis tau tas no los yog koj muaj ib tug neeg uas ua hauj lwm loj ua hauj lwm siab paub, los yog tias yog cov nom cov tswv, lwm hnub peb raug teeb meem peb muaj uas nim no qhov thiaj tias yuav mus thov lawv pab tau no mas, nyaj kuv phib caj lab nas txais koj thiab, tab sis koj tsis muaj ib tug txheeb ze ua hauj lwm siab li mas, qhov no tsis khwm na. Yog li na, ces kuv hais qhov uas txoj hau kev kawg nkaus rau koj seb koj ua puas tau na. Yog tias koj xab duaj txoj hau kev no thiab no mas tej zaum yuav txais laib koj thiab. Koj puas muaj nyiaj li ntawm 80 tawm lab? Yog koj muaj li ntawm 80 tawm lab no ces koj muab tso kiag rau kuv ces kuv ua tsuag tsuag cov npais pab kaj cuav ntawd rau koj ces kuv txais kiag koj qhia ntawv, koj ua puas tau? Xib fwb, kuv tsis muaj nyiaj ntau mus ntawd. Twb yog kuv txom txom nyem kuv thiaj li xav tuaj ua ib tug xib fwb qhia ntawv seb puas tau nyiaj hli no xwb os. Yog hais tias 80 tawm lab ces ntshe kuv tsis muaj. Yog li ntawd ces kev tham ntawm wb hnub no ces tag li no na me tub na. Li cas los tej zaum ntshe koj yuav tsis tau ua ib tug xib fwb qhia ntawv nyob rau hauv kuv lub tsev kawm no. Es koj sim mus nug lwm lub tsev kawm seb puas muaj leej twg ho txais koj na. Yog li na, ntaub ntawv pab lib nyaj tis los tsis muaj, tsis muaj ib tug kwv ib tug tij ua nom ua tswv, nyiaj los tsis muaj xiab peb yuav cas no. Li ntawd xwb. Nyob zoo tus hluas, koj tuaj rau ntawm no muaj hauj lwm dab tsi? Nyob zoo os tus tij laug, koj puas yog tus xib fwb loj nyob rau ntawm lub tsev kawm no? Yog kawg mas tus kwv, kuv ces yog tus xib fwb loj nyob rau ntawm lub tsev kawm no ntag. Ua li ntawd ne, koj tuaj nrhiav kuv no, koj ho muaj hauj lwm dab tsi os? Os tus tij laug, twb yog kuv xav tuaj nug hais tias nyob rau ntawm nej lub tsev kawm no, nej puas tseem txais xib fwb qhia ntawv lawm? Kuv xav tuaj xab mav ua ib tug xib fwb qhia ntawv nyob rau hauv nej lub tsev kawm no no. Me kwv, koj xav tuaj ua xib fwb qhia ntawv nyob rau hauv peb lub tsev kawm no no los? Tau kawg, tab tom xav txais ib ob tug xib fwb los qhia ntawv no tiag tiag. Ua li ntawd me kwv, koj ne, koj ho kawm tas qib dab tsi thiab tsis tas li ntawd los koj ho muaj cov kwv tij lawv ua hauj lwm dab tsi dab tsi? Tus tij laug, qhov tseeb tiag kuv tseem kawm tsis tau tas pab lib nyaj tis os. Twb yog kuv kawm ntawv tag mos 7 xwb ces kuv tsis muaj nyiaj kawm ntxiv lawm. Tab sis qhov no koj tso siab tau, kuv yeej ntseeg tau hais tias kuv yeej muaj peev xwm yuav qhia tau kom cov tub kawm thiab ntxhais kawm lawv tuaj yeem kawm tau ntaub tau ntawv. Vim kuv ntseeg hais tias nyob rau lub sij hawm thaum kuv kawm ntawv kuv yog ib tug kawm tau zoo kawg nkaus li. Kuv twb tau ib thwv mus kawm ua kws kho mob, tab sis mas kuv tsis muaj nyiaj ces kuv tsis mus ces kuv muab rau lawv mus kawm lawm xwb. Ho hais txog ntawm cov kwv tij, kuv tsis muaj ib tug kwv tij uas yuav ua hauj lwm nyob rau qhov twg kiag li. Tab sis mas hais txog qhov Hmoob kev kawm paub xwb kuv ntseeg hais tias kuv yuav tsum muaj peev xwm qhia tau. Txhais tau tias koj twb kawm ntawv tsis tau tag no puas yog? Tsis tas li ntawd los koj twb tsis muaj ib tug neeg txheeb ze uas ua hauj lwm nyob rau qhov siab li. Yog li ntawd mas hais ncaj ncaj rau koj no tus kwv na, peb tsis txais koj qhia ntawv na. Tus tij laug, txawm hais tias kuv kawm tsis tau tag pab lib nyas tis, thiab txawm kuv tsis muaj ib tug kwv ib tug tij ua lwm nyob rau qhov siab los kuv twb muaj kev kawm paub, kuv twb yog ib tug muaj qhov hmub thiab. Kuv yeej ntseeg tau hais tias kuv muaj peev xwm qhia kom nej cov me nyuam tub ntxhais kawm, lawv kawm tau ntaub tau ntawv zoo na. Tsis tau na, tsis tau na. Koj tsis muaj npais pab kaj, koj kawm tsis tau tas qib tshiab. Tsis tas li ntawd los koj tsis muaj ib tug neeg ruaj khov ua lwm nyob rau qhov siab mas qhov no peb tseem muab koj cia rau tom qab rau na. Tus tij laug, thov nej txais kuv ua ib tug xib fwb qhia ntawv thiab los mas. Kuv yeej xav ua ib tug xib fwb qhia ntawv tiag tiag li hos. Es nej txais neeg los mus qhia ntawv los mus ua xib fwb no, nej txais tus uas nws muaj qhov hmub, nws muaj kev kawm paub, los yog hais tias nej txais tus neeg uas nws muaj kwv tij ua nom ua tswv thiab nws kawm tag qib siab los qhia xwb mas. Kuv xav hais tias yuav ua ib tug xib fwb qhia ntawv, yog hais tias nws muaj qhov hmub txaus, nws tuaj yeem qhia tau, nws yeej muaj feem xyuam, nws yeej muaj txoj cai yuav ua tau ib tug xib fwb thiab na. Tus me kwv na, kuv hais rau koj na, nyob rau txheej niam no na, tseev koj txawj ntse na, tseev koj kawm ntawv keej na, yog hais tias koj tsis muaj ib tug neeg ua nom ua tswv loj, lossis hais tias yog hais tias koj tsis muaj nyiaj tuaj xiab peb ces tseev koj keej na, peb tsis yuav koj li. Peb yuav txais cov me nyuam nom me nyuam tswv los qhia ntaub qhia ntawv xwb no, vim rau qhov tias peb ua nom ua tswv, peb yuav tsum rub peb cov neeg ua ntej tso mam li rub tus neeg sab nraud hos. Hais ncaj ncaj li ntawd rau koj na. Yog koj xav qhia ntawv hauv no no, koj tso li 70 80 lab rau kuv, kuv mam li khiav ntawv cuav qab rooj rau koj, rub koj los qhia ntawv. Ua li ntawd seb koj ua puas tau. Tus tij laug, yog hais tias kuv twb muaj nyiaj txog xya yim caum lab ces kuv yeej tsis tuaj thov ua ib tug xib fwb qhia ntawv li lawm os. Qhov kuv tuaj no twb vim yog txom txom nyem, kuv thiaj li xav tuaj qhia ntawv kom muaj nyiaj hnub nyiaj hli nrog nej noj thiab. Tus tij laug, thov koj txais kuv los ua ib tug xib fwb qhia ntawv thiab. Kuv cog lus rau koj hais tias yog kuv tau los ua ib tug xib fwb qhia ntawv nyob rau hauv lub tsev kawm no, kuv yuav mob siab qhia thiab rau siab qhia kom cov tub kawm ntxhais kawm nyob rau hauv no kawm tau ntaub tau ntawv zoo, kom muaj cov uas mus sib xeem tau thib ib nyob rau hauv peb lub nroog no kiag na. Li cas los yuav tsis txais koj na tus kwv na. Koj tsis muaj ib tug neeg ib tug kwv ib tug tij uas ua nom ua tswv li, yuav ua cas rub tau koj? Tsis tas li ntawd los koj twb tsis muaj nyiaj tuaj xiab me ntsis rau peb li na. Koj puas paub hais tias cov uas kawm tag qib siab coob leej ntau tus lawv twb tuaj xab mav tab sis mas peb twb tsis tau txais na, es koj es twb kawm tsis tas, tsis tas li ntawd los twb tsis muaj ib tug kwv ib tug tij ua nom ua tswv li. Li cas los rov qab mus tso na. Me tub Nuj Kim, koj mus nug lawv es lawv puas kam txais koj ua xib fwb qhia ntawv os? Kuv niam, kuv twb mus ntau ntau qhov chaw kawg nkaus li, tab sis mas tsis muaj lub tsev kawm twg lawv kam txais kuv ua xib fwb qhia ntawv li os. Ua li ntawd los me tub Nuj Kim, es me tub Nuj Kim, koj twb yog ib tug kawm ntawv tau zoo thiab tshaj lij tshaj plaws, ua li cas lawv ho tseem tsis kam txais koj ua xib fwb qhia ntawv thiab mas? Kuv niam, twb yog lawv hais rau kuv hais tias kuv kawm ntawv tsis tag qib siab, tsis tas li ntawd los kuv tsis muaj ib tug neeg ua hauj lwm nyob rau qhov loj dhau mus ntawd lawm. Lawv yuav kom yog kuv muaj nyiaj li yim caum tawm lab coj mus xiab lawv ces lawv thiaj li kam no. Es kuv kawm tsis tag qib siab, tsis tas li ntawd los tsis muaj ib tug neeg ua hauj lwm nyob rau qhov chaw loj thiab tsis muaj nyiaj xiab lawv, es thiaj li tsis tau mus nrog lawv qhia ntawv kuv niam. Ua, muaj li ntawd los me tub Nuj Kim. Ntuj me tub Nuj Kim, zeg no ces luag tej nom tej tswv luag tej yeej coj li ntawd lawm xwb os. Txawm hais tias yus yuav keej thiab yuav ntse npaum li cas los yog yus tsis muaj ib tug neeg ua hauj lwm loj nyob rau qhov siab ces luag yeej saib yus tsis muaj nuj nqis li. Thiab tsis tas li ntawd yus yuav thov mus ua hauj lwm xwb los luag yeej kom muaj nyiaj xiab xwb os me tub. Yog li ntawd me tub Nuj Kim, Koj xav hais tias tom ntej no koj yuav ua dab tsi no? Kuv niam, kuv muab xav lawm, yog hais tias kuv yuav mus thov qhia ntawv rau lawv cov tsev kawm ntawv xwb, ntshe kuv yeej yuav tsis muaj hnub tau ua ib tug xib fwb qhia ntawv li, thiab kuv txoj kev rau siab kawm ntawv, kuv tej kev kawm paub thaum i ntshe cia li yuav ploj tag mus xwb. Yog hais tias lawv tsis txais kuv mus qhia ntawv rau lawv cov tsev kawm ntawv, kuv xav hais tias kuv yuav qhib ib lub tsev kawm ntawv rau kuv no. Es me tub Nuj Kim, koj xav hais tias koj yuav qhib ib lub tsev kawm ntawv rau koj, es luag tsoom hlob twb tsis tso cai rau koj ne? Tsis tas li ntawd los twb tsis muaj nyiaj yuav los mus ua lub tsev kawm ntawv rau koj, tsis muaj nyiaj los mus yuav tej cuab yeej ntawd, koj yuav li cas qhib lub tsev kawm ntawv rau koj me tub? Tsis tas li ntawd los koj qhib tsev kawm ntawv twb tsis muaj ntaub ntawv tso cai, yuav ua cas muaj neeg tuaj kawm ntawm koj na me tub? Kuv niam, kuv yeej paub kawg hais tias txoj kev uas yuav qhib lub tsev kawm ntawv no nws tsis yooj yim, yuav tsum yog yus muaj nyiaj ntau thiab mus khiav ntaub khiav ntawv ntawm tsoom fwv mas thiaj li yuav qhib tau. Tab sis txawm hais tias kuv tsis muaj nyiaj los kuv xav hais tias kuv yeej yuav tsum qhib tau. Txawm kuv yuav ua ib lub tsev kawm ntawv xov nruab xwb los yeej zoo kuv lub siab lawm. Hais txog cov neeg uas yuav tuaj kawm thiab tsis kawm ntawd, kuv xav hais tias lawv cov muaj nyiaj tej zaum lawv yuav mus kawm rau cov tsev kawm zoo. Tab sis kuv qhib kuv lub tsev kawm los txawm rau cov neeg uas txom nyem, tsis muaj nyiaj mus kawm ntaub kawm ntawv rau tom tsev kawm, yog lawv xav kawm ntawv no los lawv tuaj kawm ntawm kuv, kuv qhia dawb rau lawv xwb. Tsuav kuv tau muab kuv tej kev txawj kev ntse los mus nthuav los mus qhia pub rau cov tub kawm ntxhais kawm uas txom nyem tsis muaj nyiaj mus kawm nyob rau tom tsev kawm xwb. Qhov no xwb ces yeej zoo kuv lub siab lawm kuv niam. Kuv ntseeg tau hais tias yog muaj cov tub kawm tuaj kawm rau ntawm kuv lub tsev kawm, lawv yeej yuav tsum tshaj lij thiab muaj peev xwm tshaj cov uas mus kawm rau lwm qhov xwb os. Ua, Npawg Nuj Kim, koj hu kom peb tuaj no koj muaj lus yuav nrog peb tham no, koj muaj lus dab tsi yuav tham, tham los muaj hauj lwm maj mus thiab lauj. Cov kwv tij sawv daws, kuv qhia rau nej, zaum no kuv qhib tau ib lub tsev kawm ntawv no. Kuv xav hais tias yog nej tsis xav li cas no, coj nej tej me tub me nyuam tuaj kawm ntawv rau ntawm kuv lub tsev kawm ntawv no no. Npawg Nuj Kim, koj tus koj heev tas tas li yog, koj xam maj yuav tsim tsev kawm xuaj tua ntawm koj li ntag. Ub, xav cia kuv tus me nyuam tuaj kawm kawg tiag, tab sis kuv nug koj ib los, koj lub tsev kawm no koj puas tau laib ntaub ntawv tso cai los ntawm tsoom fwv? Tsis tas li ntawd los yog kuv tus me nyuam tuaj kawm ntawm koj ne, nws puas yuav tau ntaub ntawv txais npais pab kaj tej mas nws kawm tas na? Qhov no kuv yuav qhia siab dawb paug rau nej na. Kuv yeej tau sau ntawv mus thov rau pem tsoom fwv lawm, tab sis mas zaum no lawv tseem tsis tau ua ib daim ntawv tso cai tuaj. Tab sis kuv ntseeg hais tias tom ntej no kuv yeej yuav tsum tau daim ntawv tso cai ntawd xwb. Ho hais txog qhov uas tuaj kawm ntawm no, tej zaum thawj ib ob xyoos kuv yuav tsis tau ua tau daim npais pab kaj rau, tab sis thaum twg yog hais tias tsoom fwv lawv pom zoo rau kuv qhib lawm, kuv ntseeg tau hais tias kuv los yeej ua tau daim npais pab kaj rau nej cov me tub me nyuam thiab. Nej tso siab thiab, yog hais tias nej xa nej tej me tub me nyuam tuaj kawm ntawv rau ntawm kuv lub tsev kawm ntawv no, kuv yuav mob siab qhia thiab rau siab qhia kom nej cov me nyuam yog ib co uas keej ntawv tshaj plaws li. Npawg Nuj Kim, hais tau zoo kawg nkaus li, hais tau muaj kev cia siab loj kawg li. Tab sis yog hais li koj hais ces txhais tau tias ib, tseem tsis tau laib daim ntawv tso cai, ob, Yog xa tuaj kawm ntawm koj no, koj yeej ua tsis tau npais paj kaj rau peb tej me tub me nyuam puas yog? Hawj yog, yog li ces kav liam lauj, hais ncaj, kuv yog neeg muaj nyiaj kuv cia kuv tus me nyuam mus kawm cov tsev kawm loj loj zoo zoo xwb, thiaj li txawj thiaj li ntse, seb lawv ho puas kam coj lawv cov tuaj kawm lauj. Ib lub tsev kawm muaj tib tug xib fwb twb tsis tau ntaub ntawv tso cai li no, xa tuaj kawm mas ruam pob, mus mus mus. Ib tug neeg nyob nyob cia li los qhib tsev kawm ntawv rau yus, ub, heev tiag tiag, heev tiag tiag. Ub, ntshe yuav nplua lauj, Mab Nuj Kim ntshe yuav nplua nuj lauj, ntshe yuav mus tau deb heev lub tsev kawm no. Me kwv Nuj Kim, yog hais tias koj qhib tsev kawm ntawv tiag no, kuv los txom nyem thiab tsis muaj nyiaj xa me nyuam mus kawm ntawv. Yog koj tsis xav li cas no kuv xa kuv ob tug tub tuaj kawm ntawm koj, koj pab qhia ntawv rau puas tau? Kwv Nuj Kim, kuv los ib yam thiab os. Kuv txom txom nyem, kuv muaj ob tug niag me ntxhais, kuv tsis muaj nyiaj xa mus kawm tom lawv cov tsev kawm zoo zoo, lawv ua nyiaj kim dhau lawm. Yog koj tsis xav li cas no ces kuv xa tuaj rau koj es koj pab qhia thiab yom. Txawm hais tias kawm tsis tau daim npais paj kaj los tsuav txawj ntse xwb, lwm hnub mus ua hauj lwm yeej tau na. Ze no mus ua hauj lwm tej hmab tej sua, cov niag neeg nplog nom nplog li nug npais paj kaj xwb ho. Luag tej tej qhoo kas tej npaum li xav tej hmab tej sua tej luag tsuas saib tus neeg keej xwb. Yog koj kam no ces kuv xa kuv ob tug tuaj rau koj pab qhia thiab. Tiag tiag los tij laug Hawj thiab tij laug Zeb? Tau kawg, neb kav tsij coj neb cov me nyuam tuaj kuv mam li pab qhia ntawv kom kawg kuv lub peev xwm. Kuv ntseeg tau hais tias kuv yuav pab qhia kom lawv txawj ntawv tshaj lawv cov uas mus kawm nyob rau tom tsev kawm loj ntag. Txawm hais tias xyoo no kuv lub tsev kawm qhib tsis tau raug, tsis tau muaj ntaub ntawv los kuv ntseeg hais tias dhia tsis dhau ob lub xyoo, nom tswv lawv yuav tsum pub kuv qhib thiab yuav tsum tau npais paj kaj xwb xwb li. Neb tso siab rau kuv thiab nawb. Tub ntsuag Nuj Kim ntu thib 23 tsuas yog xaus li no xwb. Soj qab taug lw rau yav tom ntej hais tias tub ntsuag Nuj Kim nws puas yuav qhib tau nws lub tsev kawm ntawv thiab puas yuav tau ntaub ntawv tso cai li cas los ntawm tsoom fwv mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau.